ngilele kuphathi kwamabili cishe ngo-past 2 kanje angazi kwakwazi kuhlu isibalo qenqenqen kuyispikile sengivala ngazo ubaba usengaphakathi ulele man vuka sambe man sekuthongweni nami vele ngilala ngigqokile ngoba angazi nalapho ngizoshaya noma ngingishayiwe angizazi ngirong ngigqoka ibhulu lami lekhodro le ndlela ligqoke mina hayi yibe ngithatha ibhantshi lami la eliskoshi enginikeza isibhamu ngisithatha isibhamu ethi bamba lento ngisifake la ekhukhwini hayi siphume sambe asikhulumi njalo endleleni phela engakhuluma nani ngiyini nje eyihambe sambe kanti siyakulomzayo lobole kuwo umamncane so lisho ukuthi lento yaba isahlangana isizokwenzeka uzongifaka nje emjolweni yakhe kodwa aka-communication nami ucabanga ngendlela engangiboni ngakhona masifika lapha go bethu ubani onokha kanjena silele ethi nilele man ngifuna inkomo zami man nilele bathi hawu untshangasi bayahleba ngaphakathi hayi sizoyikhokha ntshangasi hey fusak man ngifuna inkomo zami hey ke ngibuye lapho kwesibili ayisibe sihamba hey bayithola indaba anti bekhuluma naye futhi indaba singasebenzisa umthetho hey umthetho wani man umthetho lo mfazi walotsholwa yimi ngalotsholwa ngamaphoyisa man ngifuna inkomo zami abayilethanga benani hey kweqa nje inyanga awuzafika zabuya hey baba